Nyan keu tacok, tatimang-timang bék tacok daripada sidroe babah. Harus tateurimong setidak jih lhée droe ureuëng. Peue na saban watée geupeugah, berarti meunyoe saban ka jeulaih, ka jeulaih, ka meunyata. Inoe tacok dari haba siblah pihak sagai. Gohlom teuntée beutôi, harus tateurimong geutanyoe mandua blah. Jadi tatu'oh peutimbangkan. Ha, tatu'oh peutimbangkan. Lôn neutanyong kan? Lôn neutanyong, ureuëng-ureuëng di luwa ka na si geupeurjuangkan. Nyang deungon info droen kiban ka ci neubi haba bacut bak kamoe, kamoe na teupeu. Hana tatu'oh peugah ureuëng di luwa. Adak meusang ureuëng di luwa pih hana ceuribée, hana lahé. Keulompok nyoe, keulompok jih. Ha, meunan mantong jih. Pakon hana saban peumahaman. Di saat hana saban peumahaman, ikei kupeugah partai droe, kupeugah grup droe mantong. Ya, kupeugah tamtu. Kon nyan, nyang kana ASNLF hanjeuet, peugah partai laén. Nyan pakon akibat. Tapi meunoe, Abu Cik, na kudeungoe info. Berarti nyang luwa meucawa sila. Na kudeungoe info ini Malaya kan. Jadi, nyang peugét struktur pemerintahan Aceh, yaitu dikomandani, ya, ketua jih yaitu Yusuf Habib. Nyang peugét struktur tentera, Gurée Rahman. Nyang aktivis perjuangan Aceh Merdeka, yaitu Asnawi Ali dan ASNS lah. Ha, meunan. Nyan na tadeungoe info, ka meunan. Jadi, keu beutôi ngon sahih, wallahu a'lam, hana tasebat, tengok HP hana meurumpok langsung lam ureuëng nyan kan. Ya, meunan. Jadi, ureuëng Aceh kan, mandum meusaboh até, mandum peureulée merdeka, peureulée tanyoe dong ateueh dong droe, peureulée peujuangan nyoe bak thon. Tapi, nyang ureuëng Aceh jinoe meucawa, sinyoe peugah beutôi, sijih peugah beutôi. Jadi geutanyoe nyang meucawa hana meuho ikot. Na ureuëng seuôt hana ikot dong bak thon bék jampu. Jadi geutanyoe phon tu tapeugah droe, tapeugah nyoe awak Aceh, tapi geutanyoe hana tapeubuet sapeue, hana mangat. Kon ka hana mangat, memang peureulée tapeubuet, galak tapeubuet, tapi hana penjelasan, nyan nyang peureulée. Ilôn bah sidroe mantong, hai ilôn ikot tasoe. Ha, watée ka meusaboh até nyan baru ulôn meusaboh droe ngon ureuëng nyan. Nyoe lagée nyan Abu Cik nyang pendapat sama Abu Cik. Ya, karena inoe takalon mantong hai meucakap tapeugah na. Ya, masing-masing inoe pakiban lom, masing-masing inoe ureuëng nyan mencalonkan diri sebagai ketua, wakil. Nyan meumandum tujuan inoe. Geuba nan, nan peujuangan Aceh Merdeka. Geumeusumpah lé sigoe-goe. Ilôn bah bék lôn ikot tasoe mantong, ilôn bah sidroe mantong. Hai lôn ikot si pulan, hai lôn ikot si pulan. Nyang meunan cit berarti hana tenang. Oh, berarti tateupeue, berarti tateupeue menyeleweng ureuëng nyan. Tabantah meunan teuka. Ya, ilôn hana lôn ikot si pulan, hana lôn ikot si pulan. Meusidroe hana lôn ikot. Lôn peugah laju, lôn bah sidroe mantong. Karena di saat lôn peugah video pih hantom pernah lôn lakée komunikasi deungon ureuëng laén, hana lôn lakée peundapat bak ureuëng laén. Ulée droe, peumahaman droe, dumpeue droe. Ya, hana lôn lakée meuseujih hai peue na bahan cerita hana. Ya, peumikiran droe cuma info nyang geubi-bi lé ureuëng geupeusampoe nyan keu nyan sagai bacut. Leubeh daripada nyan hana lôn peurati kiban tingkah laku dan keujadian di nanggroe Aceh, berarti nyan ban ka keuhidupan. Ka tatu'oh peugah. Kenapa kon? Karena taeu keuhidupan di nanggroe gob sangat that jiôh beda. Nyang tamudeb dalam nanggroe Islam teuh, barokon lahé teuh lam nanggroe Islam. Ka nyoe, ma teuh, nek-nek teuh, indatu teuh mandum Islam. Tapi di saat tamudeb di nanggroe gob, jiôh that perbedaan watée takalon. Inoe ureuëng nyang ka teubiet u Malaysia, inoe ka jenius-jenius pikiran, ka muphom kiban keuhidupan. Bék an tapeugah ilée u Malaysia, óh Medan geuteubiet, nyan ka leuluasan pikiran. Ha. Di geutanyoe hana tateupeue droe teuh sabe-sabe dipeukolot. Ka lheueh goe lôn peugah, na ipeugah jalan tol bacut simeter siteungoh na ka lakée tunduk bak Jokowi habéh-habésan. Nyan ban bangai ortodok hana meutateu'oh peugah ureuëng Aceh. Padahai ruboh. Padahai kon neh nyang peubibeuh para pengkhianat nyang keuh awaknyan dalang-dalang jih lé nyang wajéb tasamak beutôi jih. Si Imran, meunyoe han Malik Mahmud, si Malik Mahmud ngon si Muzakir Manaf ka jameun nyang seubeutôi jih ka rhot. Ya, Ka rhot deungon tuntutan bansa Aceh, masyarakat Aceh ka rhot ka jameun, tapi diperkokohkan lé para dalang-dalang meuseuruba nyoe, nyoe nyang hék. Alai peureté biek dipeuseulamat watée masa konflik nyang keujeuet hana maté. Nyang beutôi lôn peugah. Peureté biek dipeuseulamat masa konflik nyang peureté gagal, gagal watée peumilihan nyang ka likot nyang calon droe anggota DPA, DPD, bupati, keu gubernur, nyang kon peureté baneng-baneng nyang ka expired, nyang ka mencalonkan diri hana sukses, hana lewat. Inoe jak peugöt pukon ngai peugöt partai droe ilong. Peugah-peugah ma geudu. Ilong meubacut na lôn peucaya. Nyang Abu Syik peugah nyan na nyang beutôi, Abu Syik. Cuma